Bongo Sena alam mohet chini kang pu lake di. Identity card ke lahelo ho. Oh. Identity card ke lahelo. Nanglitum kado-an ta langhor tame. Ladak identity card a Bongo Sena kematlo ma, amonit amen ke Joysing Ronghang. Lapen dak athak ketok ke Government of Bongo Bhumi, National Army. Kasohi abang matlo ma, Sisir Kumar Sarkar. Sisir Kumar Sarkar helo alanglitum General National Army Bongo Bhumi. Iya. Lahelo. Itum ke pachobei kali, kani thap kali. Lapen Bongo Bhumi ke pu kopilo. Lata ako chini chona lang. Bongo, kiko Bongo Sena pu kopilo. Bongo Bhumi pu ke Bengali adet pulo, Bengali alongle pulo, Bhumi pu ke land, longle pulo dei, longri pulo. Lake Bongo Bhumi mane Bengali adet. Lasi 1900, kali, 2007 aningkan, 2007 aningkan, paper along pilo, Karbi Anglong lapen a part of Nagaon ke Bongo Bhumi lo. Halaso ahut pen dak abang keklem-etlo. Amat, halatum Bongo Bhumi atum, district hanghepin ta longlo. Assam government atum pidet. A-district ta, Hojai a-district jok ta chohanghe ke di, kehang pu ilitum arjudun longle. Hanglo halatum. Kehang dam abang ke bang file along doklip pen kehang dam. Anke jo Hojai pu ke Dimasa amen bodi akur Hojai pu ke. Halatum alongle. Lapen Karbi atum haladak Rongkhang Mouza ke di la aphrang ahut British atum kedo ahut lapen British atum dam-et aphi ta Rongkhang Mouza lo la. Amat non ke Bengali atum plengthuplo, lapen haladak abang ke university ta ako bithu-etlo, Rabindranath Thakur University pulo, anke lake bithu chot kalilang, Karbi Anglong kedo-an a-college ke hadak le register dun-et nangji pu ta ako bang alam pedothu, yo, ko-an yo, kivithu ke. Lasi itum abang matha krang. Bongo Sena pulo tangte lake military kali. Hile okreng iki a-military kali. Alanglitum kipudam abang ke Bongo Bhumi arlo kedo-an amonit ke Bongo Bhumi akam kachekroidunlo pulo tangte latum ke Bongo Sena lo. Puji alam abang ke. Bongo Sena lo kachekroidun atum anke. Non itum kachekroidun matlo. Itum Congress atum chenglok pen. Non BJP atum an chekroidunlo. Lapen ke pevangbom pevangbomlo. Sixth Schedule ke pulo. Lake tribal area pusi pulo. Tribal atum det si donangji lake latum alongle pulo. Lapen ke 4% ke lake dak Khilonjia atum dak kedo. Ohomia mane atum latum ke dolong pulo. Anke kacheplang tho abang ke kopilo, itum labangso a-Sixth Schedule et-nedet pen ajok ladak tribal area puke puke angdengpi isi pen angdengso, angdengpi isi pen angdengpi ingkoi along dak pulo. Lapen la bang keche atum Bongo Sena atum nangkebilut dundedetji pulo tangte, nangtum autonomous area lo apot, autonomous district lo apot, ante la kacherai nangji lapen kachari nangji ke angdengso, angdengpi hini, angdengso throksi pen le nangtum methang le aron cheselam non. Methang mane itum dak tribal kedo-an atum amethang pensi aron cheselam nangji. Lapen council constituency ko-an ma kedo nangji, lata dak Diphu si selamdet nangji council alongsi. Lapen kedo-an ason longle thu ke lake bang aphan ke pi longlelo. Lasi angdengpi kethom along pulo transfer pu ahobdo pavedetlo, alamthe pavedetlo. Transfer mane alienation kalite transfer bang aphan kipi. Tribal kali atum aphan kipi. Labang ke alamthe masi pavedetlo. Akam avelo kipi alam si lake constitution pinak mati di, reservation law kali lake constitution pinak apot. Laso a-constitution pensi nangtum adet kimdetlo apot, tribal area pulo apot, kenangji an ason ta, kelongji an ason ta tribal atumsi longchotpo pulo. Longchot nangji puke pu akam ta avelo. Longchotpo. Athema lason thakthaksi India a-constitution, lake India adet kaselam a-constitution lo. Dak ta longle kedo-an, jat kedo-an ta India aso aphanlo. Lasi India aso aphanlo dei lake pu ta toktedetlo dak abangke. Tok akam avelo. Constitution adet si kaselam pidamdetlo ke. Ya, ladak helo labangso ahobdo, la constitution pu ahobdo helo, alamthe helo, kachinine ra Elwin Teron lapen Tuliram Ronghang atum ta pulo, dak ke Sixth Schedule along ke reservation avedet ke pu ningje thuronglo. Alam abangke ladak helo akam abangke. Lasi constitution pu ke pilo ante. Constitution pu lake isi arot, det kekim arot. Ingraji pen pulote a legal framework for constructing or building a country. Lahelo, a legal frame, legal pu ke law, arot, det kekim arot. Laso adet kekim arot pensi itum aphan kimthip la. Itum adet kimthip la. Bang nangpelutdun nangne akam amatsi avelo. Laso amonit kolok ola keke nangpelutdun nangji ma nangne ma. Ko kacharju akam amatsi avedetlo. Yo, alam abangke lahelo. Amat itum ke kachinine apot avedet ke pu tholong rabu ye. Anke lason atum ke nangtum cherai non ti pupu bom cherai thekthelo lason atum ke lake. Pithu bom ta te chinithuthedet ke ko pulo. Amat itum ke kachinine di. Itum a-UPDS ta ho mane ne itum ta kachinine amat. Itum constituency ko-anlo kedo nangji pu ta kaselam dam ha Delhi. Keklem nangji ke dak Diphu. Yo, council along. Ajakong itum aphan nangpi-etlo, ajakong itum che-en-edetlo, ha Delhi damlo. Lahelo. Lasi netum la Sixth Schedule ke chini peme nangji, lapen Sixth Schedule atengsi klem nangji pura, netum kepu varet titi, lake ekhei, lapen edet kacheraiji aphan. Lapen laso kacheraiji aphan along, itum aphan 244A ta nangpithulo. 244A pen autonomous state Karbi Anglong aphan, lapen Dima Hasao pen Karbi Anglong jointly tame, kalite Dima Hasao akaprek tame, lapen Karbi Anglong akaprek tame, hini autonomous state le selam sitame pu ta, ladak abangsi 244A alongsi tokdetlo. Lapen labangso autonomous state kaselamji ke, lake Sixth Schedule angdengpi 20 ateng pensi selam nangpo. Angdengpi 20 pilo? Angdengpi 20 mane lake tribal atum aphan anat. Autonomous state le longthulok sita tribal atum aphan anat. Ya, alam abangke. Lasi laso kapiphukji aphansi bang akhei atum ke klembomlo, lapen unbomlo bang akhei atum ke. Anke ke-un ta kopusonlo, Bongo Sena kacheplangdun pen. Bongo Sena kosonlo cheplangdun, mo neli pulo ke di, Bongo Bhumi kaselam along kerapdun atum an, kachekroidun atum an ke Bongo Sena pusi. Bongo Sena atumsi kaningjethu, lake neli le kaningje kali. La non Joysing Ronghang pu mo kagos natlo ne. Joysing Ronghang atumsi netum aphan nangkethandun, latum ke surrender-etlo latum abangke. Bang 48 atum surrender lo, lapen bang 48 ke Karbi lo, bang phli ta surrender dunthulo, halatum ke Nepali. Latum nangthanlo, Bongo Sena along ke Ohomia ta do. Boro ta do, Garo ta do, Adivasi ta do, lapen ke Dimasa ta do, la akhei kaprek kaprek atum ta hadak dodun-et, Miya ta do, hadak ke pusi nangthanlo, haladak. Lapen halatum Bongo Sena atum kopilo ma, kopi nangtum ke-join nonji te, Bongo Sena ke-join nonji te kopilo ma kenangji, halatum pulo jat ta nangne. Lo thekthepin tame. Army dunji, police dunji pulote itum pass nangji pu pine doji mati di, at least class 8, class 10 an ke pass nangji pu do mati di. Bongo Sena along kedun ke pass Pass ta pass nangne pu, thangta pass nangne. Pini amahang kethek abang ta dun tame pu. Lake pini amahang kethek oso ke chethan ling ta rifle ta ot un-edetji. Seta la ta dun tame pu. Lapen sar-eng abang ta an, amoi chingki von abang ta dun tame pu. A-ortho ke pilo, alamthe abang pilo. Athema Bongo Sena along kachekroidun atum an hala oso thi-i apo atum an ta chekroidun-etlo pulote la ta Bongo Sena lo. Lapen hala amoi chingki von abang ta asopo lapen amethang atum ta chekroidun-etlo te la ta Bongo Sena lo. Lahelo alamthe ke. Lasi nelitum aphan BJP a-leader atum, MLA lapen EM, CEM atum nangpu ne Bongo Sena pu alam ningjever nangnelo ti, puyo. Ningje thu-ongde lamdakpo pu ta ho. Anke lamdakpo pu ta, komat tong thanlo ne. Athema nelitum ke Bongo Sena pu la Bengali atum masi kipu ke mati di. Itum masi CEM ke Bengali leader ke mati. Di. Tuliram Ronghang Bengali kali. Ba Horen Sing Bey ta Bengali kali. Lapen lo Dorsing Ronghang ta Bengali kali. Seta alanglitum si ningje nangne pu pu. Hala Bengali atum ke ningje thuthe. Ningje ri pura nelitum aphan nangpu thuthe halatum abang ke. Ante alanglitum ta kachekroidun atum lo bodi, Bongo Sena lo alanglitum ta. Yo, alam abang ke lason. Lapen alanglitum si hala Pawan Kumar Rai aphan ta ticket pidetlo bodi, alanglitum si Ajit Dey aphan ta ticket pidetlo bodi, alanglitum si non deputy chairman ta batkoklo bodi. Alanglitum Bongo Sena lo. Athema Bongo Bhumi kekim along kerapdun atum lo ke la alanglitum. Lahelo alam abang ke. Kiputot alam kalilo lake. Neli le pu chekroi chokji pu le ethe ningjedundet anta hedi. Halatum neliphan Bongo Sena lo lake pusi nelitum aphan neliphan ta nanglakha pondet lake. Lalo Bongo Sena la. Lapen autonomous state kehang. Thuke lake iti political bostu lake. Autonomous state kehang ke. Bang atum pachobei titi aphrang nelitum jakta thot. Nelitum political kali. Pu kehang ke autonomous state. Autonomous state amatsi political lo lake. Neli pubom titi lo lake political lo ti. Political pisi political kali pubom. Rong monit atum aphan kapachobei. Labang ke neli ta chekroidundedet. Lapen ke lasi non ilitum political apotsi election chedan ra haihe tik ke autonomous state ta hang longledetji. Yo, alam ke. Aphrang ahut ta autonomous state itum 1969 aningkan autonomous state long-etlo. Halabangso ahut autonomous hill state si longlo, Meghalaya pu kali dei. Halabangso ahut autonomous hill state longlo, lapen Karbi Anglong lapen Dima Hasao ta hadaksi dodunlo hala autonomous state alongsi. Amat kopilo, kopi apotlo non kelongledet, kelongledet atheke hala APHLC atum si kehang. Amat APHLC atum aphan itum election peremdet titilo. Ya. Election peremdetlo pulo tangte alam keklang abang ke democracy aro aron ateng pen alam keklang ke itum autonomous state hemprek nangne pusi klangronglo. Amat klangronglo, amat lasi hala Indira Gandhi si Prime Minister halabangso ahut autonomous state nangpidet ta alangli cheponthu nangkoklo. Alang monit atum chinine, neli batai si pulo ke Tuliram Ronghang ta itum autonomous state ahok longlo ma, pu neliphan arju. Amatsi alangli menmen a telephone chehum joksi, Ojit Timung aphan telephone longlo. Oi ko. Na Kathar sangho pu autonomous state batai si longlo pute mande. O Kathar sangho pupe, neli men pupe. Autonomous state ilitum longlo pute batai si pu. Alangli nangtha pulo, longkrai ma kaningje thap henlo pu nangtha. Ne. Ilitum ke autonomous state kehangvek atum ta itum aburonji si chinine. Long-etlo batai si puta chinine itum ke. Lasi monit atum ke aburonji chinine. Lasi buronji kachiniji aphansi neli acha kam ke alam ke dingpik titi ke ho. Lasi Thong Nokbe aphurkimo puta akitap do. Non ta gari arlo kitap do. Sixth Schedule akitap ta do. Thong Nokbe aphurkimo ta do. Lapen RSS atum ketok akitap ta do. RSS atum ketok akitap abang ke ador sika ingkoi. Labang ke sika throk ne ke. Lapen hala BF, Sixth Schedule akilir abangke, labangke 150 tanglo. Nonke aphrang ke 100 ave, non arthat bomlo, ador ta nangthe bomlo ke kaselam ta, lamasi 150. Lapen ako autonomous state longlok amat varchor pu alam akitap ta hadak do. Komatlo kevan, komatlo kevar pu hadak do. Lasi ke gari arlo si do. Nanglitum lake nam tame ba nam nangji abinong ke. Chinine ti besi edet kacherai thek ma mati hedi. Kachini helo jakong pudangdetlo mati di. Alam abangke. Lasi itum si nonke aphrang ke election paperemdet titilo. Non ta APHLC aphan ako paperem thulo te lake autonomous state kelonglelo anke. Netum jongsi longthuloklo pande netum chingthum dampo. APHLC aphrang pen netum kehangtanglo ke. Ako netum nangpitanglo ke. Non ako nangpithunon pusi netum ke puvekpo lake. Puvekpo lake election kelang le. Number 1 akam lo ke klempo. Number 2 ke Sixth Schedule kepangtanglo netum klemvekpo lathu ke. Lapen number 3 ke kaita ningje bomlo. Keche atum amen kangthan kadokave lahei akam klemvekpo lake. Non, neli hala mohet alangli Bongrung asangho kaningje, la autonomous state kekoi, Thong Nokbe alam. Labangke nanglitum chini nangji. Ilitum tribe atum angbong kapachelang un-eji aphan Bongo Sena atum klempik hangjang. Ketok akam ke latum si kethek. Tokpik. Newspaper along ta ketok reporter ke latum si ke-onglo. Ninghok ta. Lapen neli latum angbong ta kam klemlo ni, kadokave dam-et pen ningkan throk bang neli kam klemlo latum angbong. Karimganj DC klemlo, latum saiselo. Lapen ke AG office neli kam klemlo, latum saiselo hadak ta. Lam kachingki ta tir-ang de kepirthe alam chingkilap titi latum abangke. Arjudun mepik, eson abangke mepik, charli ta charlidun nangji. Latum ke chingkipik, ninghok konat lele totchom aling ta akeme alam, serious alam si halatum chingkiji. Lasi ilitum pupo, Karbi atum ta non ningkreng, risomar okarjang atum, anerlo pen, theng, thik-et pen, arni kangsam lote totphrong pen, ha hem atikup along, totphrong ra, kalam kachingki akam klem nangji. Seta ilitum abangke Karbi atum, inglong aso atum abang, totchomlo pulo tangte hor si namam thurong pon ta. Lahelo anke, la lam kachingki thekthelo anpark ke, lapu je, kacheplang thu. Lasi ilitum, lu ta lubomlo, lasi itum aphan mikir okora punai pulo. Accha, Thong Nokbe alam abang pilo. Thong Nokbe pen Jabera lapen halatum kachedang kapithi-etpo abangke alam ta ave lagi. Kapinchong thap alam lo. La abangke. Kipu ke ako, ilitum aphan nangthanlo, Janta Recho si itum aphan nangpachelang selet pulo bodi. Janta Recho ke Karbi lagi. Kopusi itum aphan le nangpachelang selet si lang ma. Lake hala, kopilo ma hala, kopi apotlo lo hala. Hala arloso he kopo mayong te. Rongpharpi Rongbe apotlo ke lake. Lake Rongphar ke lake. Itum Karbi arecho lo ke aphrang. Alangli ahut si, alangli Khasi arecho manlo, Khasi atum si alangliphan keponlo. Nang, netum aphan, netum arecho, Khasi arecho le nangmandunnon pusi Karbi aphan si kepon. Kopi apotlo kepon? Khasi atum kepulo, Karbi atum ta, Chomang atum, Khasi atum pen ejat vetlo, pusi alanglitum kipu. Jari jamai, pusi kipu. Jari jamai lo. Itum jirpo jirpi ikorte ingjirlo. Lapotsi nangtum Karbi le recho nangmandundet ta choklo pusi alanglitum Karbi aphan ponsi Chomang arecho pinchonglo ha Jantapur. Ha non ke ha Sylhet si do, Jantapur pu ke. Ha Sylhet, Jaintiapur pu pusi Jantapur pu badi. Jaintia atum hadak do-o pusi Jaintiapur. Pur pu ke lake nogor pulo, city pu. Jaintia atum a-city pulo ladak abang ke. Lasi Janta Recho ke lake Karbi pinak lake. Lapen alangli itum Karbi atum aphan kapachechokji pu abang ke klemtelo. Lapen itum aphan to kitap nangketokdun thap atum dothulang. Chomang pen Karbi kapachelang seletji aphan. Itum aphan Naga pen Karbi kapachelang seletji aphan ta toklo. Lapen itum ha Nagaland damphutlo labangso alam ta. Ketok abang kematlo ma Susanto Roy. Roy matlo. Ni? Alangli Bongo Sena lo ke di. Iya. Lahelo alam abang ke. Lapen itum pudamlo. Seta haladak ta Naga atum ta manghudet ma hedi. La nelitum contradiction, clarification kepidun ta, hader office ketok thu, lata achitim an tokchok. Hala Rengma Naga pen Karbi chipithi-et aphisi ako ketok le, athang ale ave, ye. Chomang Naga atum ta keredoi kali non ahut ke, halatum ta luhaklo, lapu ye. Lasi, chomang recho ban itum aphan nangpulo, Thong Nokbe, konatlo ke kithi, abinong abang ke ha Khelat-e pu adim, Sojong adung, yo. Hadak non ta Langlu arecho arong dolang, lake Khelat-e pu adim, Sojong adung, bang akhei atum nangpudun Gilani pu, haladak. Haladak si Thong Nokbe aphan nangketoi. Thong Nokbe ke recho angphun kerai abang lo, a-general lo alangli. Haladak. A-general lasi, noksa ta abinong lapu. Rikong Edward lake i kali lake. Lapen alangli ningkan suri suri hini aphrang amonit kali la. Lake alangli kedo ke 1600 malom, 608 malom si alangli ha Jaintiapur kedo. Lapen alangli piso ta en longledetlo. Alangli piso en-e ako si alangli thilotlo. Kethilot pilo, recho pulo, hala Langlu are Nokbe abang akam kaheno doklem-olo, alangphan arrest damtha. Akereng si van nangji pu jo. Arrest damtha pu. Karbi atum ke akereng si van nangji pu. Abinong ke arrest damtha pulo. Arrest damji pulo, akereng si pon nangji. Kachedan ahut amat akengti, Thong Nokbe akengti chorlutlo hala ta. Hala abang ke chomatha. Amat avijang piklo akengti along ke artho ta kethenei lo hadak kedo. Yo. Amatsi Thong Nokbe ta aning thithu hak amatsi hala Langlu arecho Nokbe aphan ke pithi tekang lot. Alam abang ke. Amatsi alangliphan arbak ponlo, abu ponlo Thong Nokbe aphan. Kebu pon atum ke chomang atum dotlo lo. Hala Khairim, Khar Borlai budi, Kharlim Borlai. Lapen Karbi ano Polton atum ta dolo. Lahei alam kaningje kethekji ke abinong ke Sondro Kathar. Alangli habe kethe aphrang. Alangli si neli paningje ingtungpiklo, sa boy apor avedet. Pini ako hala Das aphan ta paningje ingtung-olo, seta apor avedet si paningje longledet le. Alangli ke thek peme le. La ketok abang matlo ketok. Lahei alam a-record matlo kebi Karbi atum ke. Karbi a-history a-record matlo kebi Karbi atum ateng ke. Kebi ke Kathar sarpo helo. Kathar sarpo helo record kebi historian ke. Lapen recho atum pinpomar atum. Lasi dak Kathar sarpo Harsing Kathar si dak ketok. Neli abang ke keprint dun chot anak la abang ke. Thong Nokbe aphan chorlutlo na la, alangli pedambom tame lo thondun-ik tha komatne. No. Anke pedambom kekoi. Pedambom po abang ale ho, lecture abang ke. Ya, Thong Nokbe alam si ningje. Thong Nokbe abang ke avi lo badi, amatsi alangliphan bu pondetlo, ha Tharve Raleng an. Tharve arong, Tharve kacholik pu abang kali. Tharve Raleng pu adim si. Alangli birthplace amahang kethek adim lo. Thong Nokbe amahang kethek adim lo. Non anta elong adim dolang, non anta nanglitum penap le dam seta theklongpo hadak Kove Baida pu adim do. Thong Nokbe kangni ke hapulo, chomang non ateng le matha tanglote chomang anatthusi Thong Nokbe kangni lo. Chomang apolton a-general abang ke pu Karbi Anglong anatthusi kangni lo. Konatlo ma, Khatvi, Khang Khatvi pu adim. Hadak si chomang pen Karbi atum meeting kedora, aning karong kechepira, ok kecho kejun titi. Aningkan, ningkan isi pen batai isi. Non anta klembom lang. Ilitum arecho atum. Mo February achiklo 5 lone, kalite 11 lone, alanglitum damsi haladak Kove Baida, mane Kove Baida pilo, banta pen aman kipi hadak klemji la. Aningkanvang dak klemverlo. Kopi apotsi keklem, athema chomang pen Karbi atum hadak jirpo chibi pemelo. Lapen ke haladak jirpo chibi pilo ma? Jirpo chibi ahut kipu ke lapu helo. Chomang pen Karbi ke itum korte ingjir saiselo. Chebohong nangne, ron chedan nangne kaita, itum aphrang mana chedande, itum Jaintapur si dorapet, non ta chedan nangne, mo aphi ta chedan nangne, pusi haladak itum lam kachebi haladak, agreement kachetok, peace agreement hadak kachetok, lapen haladak ako sodak alam dothulang. Jongsi komatne, jongsi komatne amonit jongsi nangarjudun tha labang sodak alam lake. Karbi pen chomang atum simi ketang alam. Komatne jongsi Karbi pen chomang angbong kapachechok akam klemlote alangli lapen ahem kedo-an ke virkoi nangji. Amethang si netum pithilotji pu kali. Ahau kaheno pisi alangli virkoi nangji pusi kipu. Haladak ilitum simi ketang tang do laso alam. Non ke itum chetini det si chomang pen chebohong nangji pu kaita pu nangver titi. Ilitum Karbi atum a-capital natlo. Ko Ringkhang bodi, ko Ringkhang, lake non ke ha Meghalaya arlo si do. Kilometer 20 pusi kipu, te kilometer 20 kali arko, kilometer 2 ke 3 hapu akahelo anatthu hala Meghalaya arlo si do. Chomang atum ta chini lake. Ko Ringkhang pu ke Rongkhang apaisong pu aphan. Hadak si barikha ahut kaphang-ok ahut ke Thong Nokbe lapen hala Jaintapur, Jaintarecho ta hadak si kedo titi. Kaphang-ok ahut ke. Ingsamduk ke hadak ke, ingsamjin ke. Lasi hadak kaphang-ok ahut ke hadak si dopo, a-capital lo. Lapen ingsam tanglo pulo tangte ha Jaintapur dampo ha sile. Lapuson si kevi. Lasi Thong Nokbe aphan tharve parlulo, amat aphurur de, amat chomang atum aphurur de, amat nangklolo arki sik pusi pu bodi kachethan Karbi atum. Ha. Arki sik pusi. Ate keklolo te klolutlut daji, sik pu achot ta kali daji. Arki ke. Ako jongsi alangli mathatha, alangli general bodi, army general bodi, army general dokoksi hala Polton jongjong atum alangliphan tharve lik tha arlu tha pu toiji ma? Mathatha. Toite detji ke di. Hala to Polton jongjong atum si arluji ke. Nanglitum mathatha hadak OC dopo. OC, di. OC dopo, OC police OC, police OC abang si, hala aphu ke-er a-police abang si OC sahab nang arlu tha puji ma? Pupe detji ke lake. Di, lake lam jongjong le itum aphan nangpamanghu. Abinong ke tharve arlong ta arlule. Adim si tharve raleng pu. Tharve arong ta arlule, ap ta ap-e. Anke itum puthulo, nangklophit pen atharve phupur si khiviklo amat chomang do amat pi kikoi bo budi. Hadak chomang det le do kali anta, Polton ta Karbi atum ta do. Alangli jongsi kiphupur unte karluji akam si kavede. Dolang ma, phupur henlo. Athe kacholikji pulote, pisi karluji lang akam ke dolang. Di, hijuk thangthang henlo, arlu ingtung, mate phu ingtungte pusita. Lam jongjong, itum Mikir Okora pu itum aphan nangpusi, itum aphan nangpiluji si, laheihui alam atomo kapinchong lake. Ahok kali lake. Ahok akitap alam abang ke daksi dolo lake. Akitap nam nangji pusi pubomlo lasi. Monit atum porhehe, chethanthe, arjudamde, neli amat ta nelitum ta recho aphan arjudamlo aphrang, Harsing Ronghang pu arecho aphan ta arjudamlo. Lapen la ketokvek abang aphan ta neli arjulo. Neli hem ta vang titi apot neli Kamrup DC kedo ahut ta arjulo. Kopu akam lo lake. Ko lale, laheihui abang pinchong thap henlo. Tomo thanlo te la achop kipi apot pajuhur nang pusi laheihui ke klemchot anat. Ahok kali laheihui ke. Bang chingvai-etlo Karbi pen chomang atum. Kaita chebohong nangne pusi pu-etlo. Lapen non ason kaprek damthu sinang. Nelitum aphan pulo arnisi. Nelitum aphan mephi keilo, ajahak atum pulo. Ajahak atum pulo, non ke APHLC leader, Kursing Timung, J.I. Kathar atum aphan ke apham pachindan cheklo pu. English pensi kipu, gap lo halatum aphan pu. Netum student atum aphan kidnappers pulo pu apot pu. Amat neli ke pupedet, amat neliphan nangtrapledet, abinong ke, nangtrap longledet, nangpachedan longledet. Kachedanji kali netum hala, apham aput abang ke dongthu lam lo, chemang ye bitu. Nangpujo alam abang ke. Lasi hala ke trap ke kalilo, chedandetlo lake. Apham aputsi netum dong lamlo. Lapen ke, non dolang kaningje nangji ke seta kangtinglo ke di yo. Kapethi akam lo anke. Nelitum kedam abang ke pherere. Ha? Ha? Oh, non nelitum aphan pulo. Itum kechi atum phlungji phlungji pulo amat non ke Congress along alliance dunlo pu di. Nanglitum aphan nangthanlo. Kechi puta hedi aphar dolang. Keche puta, nelitum aphrang pen nangningjebomlo laso alam. Kecheng penta, muthe ilitum matha thekthedet apotsi nangchinidundedet bomlo he, non kachinibomlo, kadokave ta chinilo non ke. Seta nangkachinidun thekthe, ba kachini kangtungte atumsi la kaningjelo. Nelitum pu hala 4% do ke di, Ohomia atum saise halatum 4%. Lapen Ohomia pu pilo, lata ako archarju nanglang. Who is Ohomia? Ohomia pu ke pilo? Ha? Ohomia pu ke ningkan 500 aphrang ke Ohomia pu akhei mata ave. Nanglitum chinilo laso alam? Alam mata ave. Akhei mata ave. Ane non ke dokokpi apotlo. Alam nangdokokpi apotlo. Konat penlo latum nangkeplaplut. Arnam don nangsun tong don ako pinchong oret lo ma. Kali ke di? Kali lake. Atum aphan, Kuki atum aphan, Dimasa atum aphan, Boro atum aphan, Mising atum aphan, Tiwa atum aphan, Shyam atum aphan, ason ason akhei atum aphan, itum aphan nang-convert lo. Ka-convert lo ne. Hijim thu meme. Kecham ta abinong itum ke kecham pulote lang besi chamji. Ta latum akecham abang ke itum aphan nangkevi abang ke lo chainong ahi itum aphukplang along bat lam titi lo. Lapen ke hala bamun abang akeng chingroi pu hala alang pijun kruk titi lo. Lahelo kecham lo. Lake kuh pulo kepu. Lapen horon pape-enlo. Horon mane lapu kardom ho. Aning ke nangkroidunlo pu kepu, horon nangpe-enlo, nangpeklemlo. Lahelo horonia pu kepu non. Lapen Koch pu non kedo, Koch pu hedi. Koch pu ke amonit akhei ave lake. Koch pu ke itum saiselo. Neli po ta ahut isi ke Koch lo. Neli po aphan ta lasonsi aphulong plang along chainong ahi bat lamlo. Lapen ne ke bamun abang akeng chingroi si pijun kraklo. Neli po aphan ta ha Melenggaon ha Jorhat adung. Keklem. Neli po hem pen katjuilo, lo kaporhe dunpo ma hadak, bang keche atum hem si kedodun. Lapen hadak si alangli ta convert dunlo. Lapen neli po amen ke Basa Ingti Kathar. Amat alangli convert ahut pen alangliphan Bongsidhor Medhi pusi amen pi-irlo. Lahelo. Ilitum aphan Medhi ta nang-irlo, Bora ta nang-irlo, Gogoi Bangali. Itum aphan Saikia nang-irlo, ason ason akur itum aphan nang-irlo. Lapen itum aphan nangke-ir-ir, ne Deka pu ta irlo, di, Kakoti pu ta irlo, Borua pu ta do, Phukon pu ta do, itum aphan ne, pin, Karbi atum aphan jasemet ke bilo, ake-ong ke Karbi atum aphan do. Lasi Karbi adet ke aphrang ke, hal lut alangroi an bodi kedo, hala kepandam adu an. Lasi aphi ke Pandu pukoklo, kepandam adu, apotsi Pandu pulo. Itum Karbi atum rajyo lo, hadak lo ke kejut dam adim lo. Ai ke Guwahati an ke Karbi arajyo lo. Lasi 1931 aningkan a-census ahut, 1931 a-census ahut, Guwahati a-population hadak Karbi atum 63% do. Mathatha. Pharo angbong pen bang 63 ke Karbi. Non konatlo kedam-et? Alanglitum convert dunlaplo. Non ta Bora dopik. Bora pu ke hala Puran akitap along do ke di, Bora Puran pu akitap do, neli along ke do, lata nanglitum ta chenam un nangji. Hadak Bora Puran pu do, Bora pu ke phak pu di, jok ta chinilo phak pu. Lake, non ke jok ta chinilo, pu ta non ke therak relo. Lasi non nanglitum la Bora atum aphan amahang langtha arje. Bora pu ketok atum. Di paper along anta nanglitum lang tame. Amahang lata la akecheng ta ingtui chongchangji hedi Karbi atum ason di. Arje ata Karbi asonji ke di. Yo, lahelo. Anke itum ke Bora pu ke alamthe ke kachinidamji aphan bor-i-edet lapen chininedet nangthan nangthandedet. Amatsi itum ke Bora Dangoria pusi itum pupu se. Ei, ki khobor? Bora Dangoria. Abinong ke, ei, ki khobor? Gahori Dangoria. Beli itum pu ke, abinong, ya. Pu ya. Alam lang ke. Itum ke chinine apotlo. Sonsi cheplangdetlo. Lasi itum ke non hala Ohomia pu angbong ke itum amonit si plengsetlo. Non jongsi itum halatum abang ke phlung nangji pu abang ke punodaklo. Athema non kili chodangji abang ke itum chepangtanglote, Karbi atum chepangtanglote, ahok mesen pen nangdo theklote, halatum nangchiruidun thuji itum along. Lapen itum APHLC atum jongsi kehailo pulo tangte, latum aphan vangthu lapo, Karbi pinchong thu lapo. Lahelo akam. Anke itum aphan, akhei itum aphan, amuluk nangkepijum ke, itum convert vare pusi kijum bodi, ante itum reconvert nangji, anke itum amuluk ta dopo. Non itum aphan nangke-convert ji akam loksi keklem. Arnisi het, non anta dolang, a-case jo chelang. Neli Nagaon DC along batai kethom lo kedamtang. Bijoy Senar, oh so, ha Chinthong pen. Bijoy Senar, Bijoy Senar aphan Bora ahem bidunkoklo, ha Uria gaon along Nagaon adung, amat alangliphan non Bijoy Kumar Bora pusi amen kipi. Apo ape along pachevang longledetlo. Nelitum DC aphan pudamlo, pachevang longledetlo. Non, a-oso aphan, kopuson lo ne lo papetoklo, ne lo kaporhe tangte tik ke ne hem chedamde pulo. Non ke arta ningkan 16 vetlang. Lo pache, ne pass petik kaporhe jutje tik ke ne chedamde pulote non alangli second year lo ne first year higher secondary si kaporhe non. Anke halaso ke ningkan 18 pardet pu ke ante. Ningkan 18 lote lake child kalidetlo ke ante. Lake ilitum lo ateng pen ta keklem kevanji sungkrungpo. La apotsi papevan longledet. Son thakthaksi itum Karbi arat atum aphan, itum aphan ha keche Ohomia ako nangkepemanthu-etji aphan, ilitum a-school an non ke bon haiselo bodi. Pharo isi sose pupo non. LP school pavedetpo non. Rong bethe. Jongsi LP school avedet lote itum osomar dan lo porhepo. Latum aphan ha Nagaon lo ketoipo, ha Morigaon lo ketoipo, kopilo mandunpo anke, Bora lo anke phak saisin lepo kemandun. Yo lahelo alam abangke. Lasi non ilitum kipu nangji abangke, la kadokave hala phak kedo akur atum aphan ta itum pu nangpo, nangtum phak kedo, phak akur kedobom nangnelo, phak a-society along kedobom nangnelo, nangtum Karbi anatthu le chevangthunon pusi itum pu nangji. Lapen la kipuji aphansi netum APHLC atum keklem phrolo. Alam abangke. Arlo dolang keklem nang alam. Ining ante ponsi iri ante ithak relo keklem dam tung-ong. Election hailote laso kangthak re abangke lasi damthupon ke. Anke kam klem unpo, lapu jo. La-an ningjesi ne lam kangtonlo, kardom.